Shwmai, a croeso i Bach yn yr ardd yn yr Eisteddfod, a croeso i Faes Gwyrdd. A dewch draw gyda fi i gweld beth sy'n digwydd yn y Faes Gwyrdd, digwyddiad cyntaf eleni fi'n wedi trefnu. Mae dwy ardd gyda ni yn yr ardal Faes Gwyrdd eleni, a mae gen i dwy gyfle o'r dyfodol. Dyma'r dewis un, fel Mad Max. Os dwi ddim yn newid yr ffordd fi'n byw yn fuan, bydd y byd fel yma, fel gwastraff, bydd pethau ddim yn tyfu, a mae'n gweld yn wael. Ond hefyd yn yr ardd, mae telyn Aeolian, a dim digon o gwynt am y foment i clywed nhw, so falle fi'n tynnu'r dent. O, dwi ddim yn gweithio. Fel arfer, mae gwynt yn chwythu nhw, a mae swn yn hyfryd dros y maes, ond fi'n credu mae un wedi torri am y foment. Whoops. A dyma'r dewis arall am y dyfodol. Dyma'r ardd permaith, permaculture, gyda lleisiau a blodau. Mae lot o pethau yn tyfu gyda gilydd. Mae blodau yma ar gyfer gwenyn a'r insects dda i wneud y paill. Dyma'r ardd hyfryd, llawer well na'r un wael Mad Max ar yr ochr arall. So gobeithio dyma'r dyfodol ni, nid y rhain. Dyma'r recording studio glaswellt, a mae dyn yn trwch ar y gwair ar ben am y foment. A i mewn hwnna yw studio recordio, a dyma'r restr o pobl sy'n wedi dod i mewn i recordio cerddoriaeth trwy'r Eisteddfod. A fi'n credu oedd mae'n well na'r y BBX, achos mae'n llawer mwy dawel. Dyma'r Iolo Morgannwg, a dyn sy'n trefnu a dod yr Eisteddfod nôl i'r bywyd ni. Diolch Iolo. Fi'n credu oedd fy hyn rhyw fath o'r barddoniaeth a'r anarchistiaeth hefyd. A dyma'r statw i atgofe tu fas yurt mawr, yr ecoleg, ble mae lot o pethau yn digwydd, sgwrs a cerddoriaeth a'r lectures. Dyma'r un o'r strwythwyr, yr mochyn ddair? Twll ddair yw e. Un o'r strwythwyr sy'n wedi cael ei codi gan Coed Hills, sy'n help trefnu Faes Gwyrdd eleni. Dyma'r bike fi. Eleni, byddai'n Eisteddfod, trwy'r Eisteddfod, a'r sedd fy maic. Diolch am dod draw am tipyn bach o'r Faes Gwyrdd, a gobeithio byddwn ni nôl blwyddyn nesaf. Diolch.